Tere! Selles videos tahaksin ma rääkida enda isiklikust kogemusest, mis on siis seotud sellise inimesega nagu Donald Trump. See on minu individuaalne kogemus ja mida ma siin nagu rääkida tahan, on see, kuidas on muutunud minu nägemusvõime või nägemisvõime just konkreetse isiku puhul on muutunud see ajaga ja sellepärast, et ma olen ise nagu teinud tööd enda psüühikaga ja see on aidanud mul nagu siis näha midagi, mida ma varem konkreetse isiku puhul ei näinud, ei märganud. Esimest korda puutusin ma temaga kokku, ütleme nii, energeetilisel tasandil siis lugedes kirjandust, tema mõnda raamatut, mille ta kunagi on välja andnud. Ja ma ise olin siis tol hetkel sellises teaduse seisundis, kus kohas minu jaoks oli määravaks faktoriks need välised saavutused, finantsiline seisukord, majanduslik nii-öelda olukord siis, mida inimene siis omas ja millised nii-öelda füüsilisi varasid ta oli siis kokku ajanud. Ja tol hetkel mul tundus, et oluline, et olla õnnelik, on vaja omada finantsilist nii-öelda siis jõukust, et see annab mulle siis minu vabaduse ja õnnetunde mulle siis. Ja kuskil 2007 aasta vist midagi sinna kanti ma hakkasin avastasin enda jaoks siis lugemise raamatud ja hakkasin uurima erinevaid siis elulugusid inimeste kohta. Ja Donald Trump oli siis üks nendest inimestest, kes tundus mulle tol hetkel justkui nagu autoriteet või niisugune inimene, kes on midagi loonud selles nii-öelda elus, eks ju. Ja tol hetkel ma veel ei osanud näha seda, kuidas on tegelikult võimalik neid maised varasid kokku ajada ja mida on selleks nagu tegelikult vaja. Ja ma ei näinud nagu siis seda nagu pilti või ei mõistnud sügavamalt nagu neid aspekte. Ja nii ma siis lugesin temal neid kirjandusi, neid raamatuid ja läksin siis oma eluga edasi. Tegelesin siis ettevõtlusega ja püüdsin nagu midagi luua ja teadsin seda, et kui tema on olnud võimeline saavutama sellist jõukust, siis olen ka mina selleks võimeline. Aga liikudes siis edasi ajas, kasvades läbi aja, muutes endas mingisuguseid aspekte, hakates vaikselt märkama enda juures ego ja süvenedes nagu natukene psühholoogiasse rohkem, järjest rohkem hakkasin ma aru saama seda, et teatud inimesed omavad teatud oskusi, teadmisi materiaalses nii-öelda selles vallas, eks ju, kuidas ja millisel kujul mõjutada siis inimesi, energiaid, nende emotsioone ja mõtteid. Ja paljud neist jõukatest inimestest on tegelikult enda ego poolt pimestatud ja teevad seda nagu jõupõhiselt ja selleks, et upitada ennast ja tunda ennast nagu erilisemana kui teised inimesed ja läbi nende vahendite siis selle majandusliku nii-öelda siis jõukuse kontrollida siis inimesi enda ümber ja ühiskonda. Ja ma hakkasin järjest rohkem nagu nägema seda ja mul hakkas nagu tekkima arusaam ka sellest,
miks on mul palju keerulisem saavutada seda, mida see inimene oli saavutanud. Sest seadused, millega nemad nii-öelda siis asju ajavad või milliseid energiaid nemad kasutavad, see lihtsalt ei resoneerunud minu sisemise nii-öelda maailmaga kuskil sügaval südames. Ja see lihtsalt ei olnudki võimalik sellisel kujul minu jaoks jõukust luua, sest ma ei suutnud nagu, kuidas siis öelda, müüa täielikult maha enda hinge sellele mammonale või sellele nii-öelda mingis mõttes tumedale jõule, kes annab sulle justkui võimaluse olla siin maailmas keegi ja luua midagi, kui sa müüd oma hinge talle maha. Ja mida rohkem ma nagu neid vaimseid seadusi enda jaoks selgemaks tegema hakkasin, seda rohkem ma hakkasin seda nägema. Ja mingi hetk siis, kui ma olin toimetanud enda eluga, käinud erinevaid eluetappe läbi, Trump ja tema kogu see süsteem kadus mu orbiidilt nagu ära, sest mul oli endal kõvasti toimetamist. Enda psüühikaga oli piisavalt tööd, enda ego aspektidest, egost vabanemine nõudis energiat, tähelepanu. Ja Trump tuli tagasi siis minu orbiidile tema esimese kampaania jooksul, nii-öelda, kui ta siis kandideeris presidendiks. Ja siis ma hakkasin nagu nägema nagu juba teistmoodi seda inimest, nägema natukene sügavamale sellest välisest fassaadist, mis seal taga peitub. Ja tema käitumine, tema suhtumine inimestesse, enda ümber alluvatesse ei resoneerunud enam absoluutselt minu südamega. Ma lihtsalt nägin seda egoismi ja seda üleolekut selle inimese juures, kuidas ta suhtub naisterahvastesse, millisel kujul ta manipuleerib inimestega. Et mulle oli siis mingil määral selge, et see inimene ei oleks minu jaoks see liider, keda mina tahaks näha valitsemas enda riiki ja ühiskonda. Ja vaadates siis tema esimest valitsusaega, sai järjest selgemaks see, kui elitaarne inimene ta on, et ta on tulnud valitsusse mitte selleks, et teenida rahvast ja inimesi, vaid selleks, et upitada ennast, muutuda veel jõukamaks, lihtsalt aidata upitada teisi elitaarseid inimesi, kelle ta enda ümber koondanud on, ja olla lihtsalt üks mängunupukene võimueliidi jaoks, kes püüab seda maailma siin kontrollida nii-öelda siis teistel tasanditel. Ja nad kasutavad lihtsalt selliseid inimesi nagu Donald Trump ja tema ümber olevaid inimesi, kes on rikkarid, suurem osa neist on miljardärid, miljonärid, lihtsalt selleks, et hoida kontrolli all inimesi ja põhimõtteliselt orjastada neid läbi majandusliku finantsilise süsteemi. Ja mis on siis toimunud USA-s? Ta on hakanud nii-öelda siis teist aega presidendiks, kus rahvas on valinud ta USA-s presidendiks. Ja näha on seda, et rahvas on olnud pimestatud teatud energiate poolt, kus nad on teinud otsuse selle inimese kasuks ja lubanud tal tuua uuesti valitsema. Ja siit saab olema ka õppetund nendele inimestele, kui vaadata tema nüüd käitumist viimasel ajal, kui
ettearvamatus on, kui tasakaalutu ta on, siis järjest selgemaks muutub see ka avalikkusele, kes on tulnud riiki juhtima ja mis on tema tegelikud kavatsused. Ja mida varem inimesed nüüd siis lõpuks sellest läbi näevad ja ärkavad, seda vähem see inimene suudab ja inimesed tema ümber suudavad tekitada kahju riigile ja kogu maailmale tema erinevate otsustega, mille ta on langetanud, alustades näiteks täna siis Iraanis sõjaga. Ja nüüd väga palju oleneb siis ikkagi inimestest Ameerikas, kui kaugele nad lubavad sellel minna ja kas nad lubavad sellel inimesel siis seda riiki viia madalamale, kui ta juba on liikunud. Ja järjest rohkem võib öelda seda, et ta muutub järjest ettearvamatuks, tema otsused muutuvad järjest nagu siis hävitavamaks inimeste jaoks. Ja varem või hiljem ta jõuab sinna punkti, kus ta lihtsalt põleb läbi, kus ta ükskord vaatab, et mis toimub, et miks inimesed ei austa mind enam, miks nad enam ei toeta mind. Aga sellepärast, et nad lihtsalt hakkavad nägema, mis on tegelikult selle inimese kavatsused. Ja tal ei ole demokraatiast arusaamist demokraatia kohta, mida see tähendab, mis see on, mida tähendab üks meelsus inimestega, lihtsalt inimestega, üks olemine, mida tähendab vabadus, sest ta ise ei ole vaba, ta on enda ego poolt pimestatud ja lihtsalt juhitakse teda ka emotsionaalselt, mentaalselt teatud tumedate jõudude poolt ja muidugi ise ta seda täna ei näe. Aga jah, selline lugu siis Trumpiga ja minu nägemine või see, kuidas ma nagu näen ta täna see on nagu minu siis individuaalne, minu isiklik nägemus asjadest, et kindlasti see ei resoneeru kõikide inimestega ja see polegi oluline. Minu asi on lihtsalt välja öelda see ja lasta siis inimestel teha sellega, mida iganes keegi teha tahab. Ja liikuda ikka siis suurema vabaduse poole, aga selleks, et saaks olla vaba, tuleb eliidil, kes püüab täna juhtida majandust ja valitseda riike, lasta minna sealt, sest nende aeg on läbi siin planeedi peal, kuigi nemad seda muidugi tunnistada ei taha, aga nii see on. Ja mida rohkem inimesi ärkab, seda kiiremini me liigume edasi uude ajastusse ja suurema õnne ja vabaduse poole. Näeme järgmises videos.